Die Welt hat sich verändert. Ich spüre es im Wasser. Ich spüre es in der Erde. Ich rieche es in der Luft. Vieles, was einst war, ist verloren. Da niemand mehr lebt, der sich erinnert. Ok, hei si mer bei Lego Herr der Ringe. Firwat Lego Herr der Ringe? Ech sinn en zimmlech grousse Lego Fan an d'Lego Spiller sinn ëmmer wierklech witzeg gemaach a mat all hiren Detailer. Also et lount sech wierklech se ze spillen. An elo kucke mer eis och e puer Renderzeenen un. An dësem Video ginn ech och e bësse méi op d'Renderzeenen an an dann an dem nächste Video méi op d'Gameplay. Alles begann mit dem Schmieden der großen Ringe. Drei wurden den Elben gegeben, unsterblich und die weisesten und reinsten aller Lebewesen. Sieben den Zwergenherrschern, großen Bergleuten und geschickten Handwerkern in ihren Hallen aus Stein. Und neun, neun Ringe Dat ass ëmmer sou witzegen Detail, deen se ëmmer abauen. Die vor allem anderen nach Macht streben. Denn diese Ringe bargen die Stärke und den Willen, jedes Volk zu leiten. Doch sie wurden alle betrogen, denn es wurde noch ein Ring gefertigt. Im Lande Mordor, im Feuer des Schicksalsberges, schmiedete der dunkle Herrscher Sauron heimlich einen Meisterring, um alle anderen Grusel, zu Grusel. beherrschen. Ein Ring, sie zu knechten. Doch einige leisteten Widerstand. Ein letztes Bündnis von Elben und Menschen zog in die Schlacht gegen Mordor und kämpfte an den Hängen des Schicksalsberges für die Freiheit Mittelwelts. Original Soundtrack derbäi, ëmmer gutt. Hutt gesot d'Lego Spiller wieren net brutal. Voilà, lass geet et mam Isoldur oder wéi den och ëmmer heescht, ech mech ganz schlecht mat Nimm. Stécker asammelen fir Saache kënne fräizeschalten ass e Must bei Lego. Sou wéi och Lego-Männercher an Eenzeldeeler verdeelen. Zum Beispill och jo den. Den Elfen Dingsbums do, ech weess den Numm net. An e kann och ëmmer zwëschen den Charakteren hin an hier wielen. Déi hunn awer och all aner Fäegkeeten. An deem nächste Video wou ech de Gameplay weisen, wäert ech op déi méi op doranner aginn. Doch die Macht des Ringes konnte nicht gebrochen werden. An brutal Szenen hei bei Lego, ganz schlëmm. Dat Spill op der Gamescom gesinn dëst Joer an ech war direkt direkt faszinéiert. Direkt hei lass mat engem décke Bosskampf. Sou soll ee Spill ufänken. Do mécht Lego alles richteg. An e schléit do mat sengem Knëppel ronderëm an da muss een him do op säi Knëppel do schloen oder Béngel oder Staf, wat och ëmmer. Awer dat geet soss mat deem richtege Männchen. Jo, do hunn ech mech bëssen hin an hier gehaselt, bis ech, jo, emol erausfonnt hunn, wat ech iwwerhaapt muss maachen. Voilà. Hunn ech dat mol gecheckt. Zack. Dann geet dat och nach e bësse weider. An dann déi leschte Kéier. Zack. al Zeen op engem Niveau. Ganz schlëmm. Und es geschah in jenem Moment. Isildur, des Königs Sohn, seines Vaters Schwert ergriff. Ja, dat ass ëmmer sou witzeg Szenen. Sauron, Fand ech ëmmer herrlech. der Feind der freien Völker Mittelerdes, war besiegt. Der Ring ging an Isildur, der nun die Gelegenheit hatte, das Ja, Böse just dass für er keen immer zu Fanger vernichten. huet, huet er gutt. Isildur, schnell! Folge mir! Well hunn ech geduecht, elo kënnt déi Zeen, Mir sinn an sollten an d'Feier geheien, mee nee, mir sech d'éischt bis dohinner kämpfen. War zum Beispill war ech zimmlech positiv iwwerrascht, wéi een dat spille kann, de Wee bis do. An voilà, no laangem puer klenge Rätselen an Géigner kommen dann och do un. Steng sammelen, lescht Géigner wechquetschen, éier dann enker domm eroffalen. Gehéiert alles derzou. An dann ass et esouwäit. Elo soll de Rank an d'Feier gehäit ginn. Mee bon, mir kennen jo alleguer d'Geschicht, wéi et weidergeet. An wat do och flott ass, gesäit een och am Gesiicht de Buedem gespigelt. Dat sinn do esou kleng Detailer, wou d'Entwéckler zwar och matgeduecht hunn a sech d'Méi gemaach ginn hunn. Doch die Herzen der Menschen sind leicht zu verführen. Und der Ring der Macht besitzt einen eigenen Willen. Er verriet Isildur und brachte ihm den Tod. Und was nicht in Vergessenheit hätte geraten dürfen, ging verloren. Und zweieinhalbtausend Jahre lang wusste niemand mehr um den Ring. Bis Gollum, Der Ring Gollum! dem Geschöpf Gollum in die Hände, der ihn tief hinein in das Nebelgebirge trug. Gollum! 500 Jahre lang vergiftete er dessen Verstand. Doch dann geschah etwas, was der Ring nicht beabsichtigt hatte. Ring? Er wurde von dem unwahrscheinlichsten Geschöpf gefunden, das man sich vorstellen kann. Was ist das? Von einem Hobbit, Bilbo Beutlin aus dem Auenland. Ein Ring. Ok, esouvill zum éischten Deel Lego Herr der Ringe. Ech hoffen en huet iech gefall. Am nächste weisen ech dann e bësse méi iwwer de Gameplay. Do fänke mer dann un wa mer am Shire sinn. Do si puer witzeg Iwwerraschungen an duerno muss mer dann dem éischten Nazgul Reiter auswäichen. A bis dohin bleift cool, mer gesinn ons.